musica musica Allora, in teoria è una mappa egyptian senza boost Io li dedico a mi cerco da sinistra perchè.. ma ti vedi dal cap... ah, no, no, no Allora però non ti puoi spostare, capito? Allora... Sai che è tua madre da parte un rito storto? Il primo blocco da raggiungere è questo Aha, ok, easy Ok, in teoria si fa doppio salto Va bene, Alca, che cazzo c'è? Ho dimenticato la doppia X Il prossimo è, o sto cilindro di me O Ma scusami Allora, tu provi a saltare lì Io vado lì, a sinistra, da nuvo Ok, vai, ci penso io Mi sa di no A me che ne hai toccato Allora, io provo ad andare lì Ma si può andare di qui? Ma? Ah, pensavo che ce l'avessi fatto Non usciremmo mai da qui, te lo dico Però sì, all'inizio sì Sono un mostro, fatto Allora, fallo prima il salto Prima il doppio Ah, ok, in avanti, giusto? Eh no, indietro, che dici? Ehm Oddio, io guardavo la guarda Allora Allora, ti sto dicendo perché se tu guardi sopra In teoria abbiamo tagliato Guarda Ma che cazzo vuol dire? No, ti prego Ma perché? Insomma Aiuto, dammi la mano No, no, no Da laterale, laterale No, no Porco di qua No, no Oddio, sono incastrato nel culo Sono nel culo Sì Che stai facendo? Ah, ho preso il pallo Tu sei stupido Ok, io sono al centro Ok, io sono al centro Cazzo, fino al centro stai arrivando Ah sì, I believe in you, Alca Ok Io mi butto sulla testa di sto quadro Lo dico Ma io puntavo a quello Eh Oh, ce l'ha fatto No, non è un checkpoint Sono un coglione, sono un coglione Nooo Sono le cose da raccogliere Sono un coglione Ma io potevo fa... Chi so Ah, c'è un altro checkpoint Stai zitto C'è un altro checkpoint Qua me l'ho fatto apposta Me l'ho fatto apposta, eh Lo sapevo Ovviamente sto per arrivare qui Porco nooo No, vabbè Mi sa che non arrivo più Lo figlio È quello più semplice È quello più semplice È quello più semplice Dai dai, vai Corri Cos'è? È il mutato Oh Oh Da cazzo sei stupido Eh, oddio, quel salto lì Oddio Non mi sembrava molto semplice Orco cazzo No, è infattibile quella cosa This is my time This is My time Oh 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 Arrivo Oh no Io non so come prenderla Ok, vai Ehi Dio, che fa storto Ce l'avevi? Scusami No, un cingre Sali, sali, sali Sali Ok Tipo così Andrà avanti, no? Ascolta, non è che finisci Sali Oh, gg Easy Ok, vieni qua Ok Minchia, non ho Alfonso, non sta lì Davanti Ma che cazzo fa? Cretino Oh, oh, tira mi su, tira mi su Ok Allora, bisogna fare il salto normale O provare il wave laterale Per poi fare Ui, ui, ui Cioè se io faccio Per me devi fare il reset Andare in avanti Buttarti sul muro Prendere il reset dal muro Oh mio Quasi È impazzito Oddio Ma porco di quel cazzo Ma nè, ma nè Ma nè Ma nè Ma nè Ma nè Era un uo, cari Ci sei? Si Si, si Porco Ooooooo Aiuto Oh, oh No È giusto, è giusto La sta svolgando proprio lui Alca, aiuto Alca Ti aiuto io, fra Alca, aiuto Ah, ah, ah Aspetta che sta Arrivare io Vai su No Sto scendendo Alca, sto scendendo No, ti prego alca no Ti prego alca no Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Vabbè, fra Però sei stronzo Eh No No, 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 no No, no, no Ti sei finito, qui Azzia Ma è bello, stu culo, voglia Assassin's Creed Mi sa che c'è Vabbè, ma sei un mostro Ma... Ah, da lì Oh, no, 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 no Vabbè, ma tu sei cazzo Guardi me Oh Po... Cosa? Dai Ma, ma, mannaggia la canna, la canne Eh La canne sta diventando città Somma No, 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 figlio di no, no Tua madre Tua madre mi vuole malissimo Tua madre Tua madre, cioè Non mi ha fatto il do... Ma... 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 Siamo di nuovo a sta piramide del me... Oh, non te permettere Questa è in Questa è in Ok... Ok... Di solito qua non sbaglio mai Vai lei Mamma se credo in te Non c'è il salto Ok Però l'ho fatto Esci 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 L'ho fatto Vai giù, vai giù Cade, cade, cade Sì Vado che troppo forte Secondo me abbiamo saltato quello che partiva Sì, zitto No, non mi ha fatto Ho visto il checkpoint È il mio corso, sì, è il mio corso Il mio percorso A me fa il doppio salto Il checkpoint è lì No fear, no fear Bro, aspetta Prima che mi butto tipo a cazzo di Oh, oh Che no, che no anch'io Andiamo, andiamo Mi chiamo, l'ho superato addirittura Ok, ok, va bene, va bene Sono sicuro che uno è quello Che cazzo va Mi chiamo così convinto Del tuo potere d'arresto Sono caduto, sono morto Ok, e qua ti tende Che mi sei cazzo, ma è piccolino Non ti fermi mai Porco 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 No, no, no Non ci vuoi Cantica in schiava di Biamdi, di Hitman e io vado aiii Io c'ho un lancio ormai, non farò neanche più un sacco Cioè saremo dei professionisti senza busto, sapito Che cazzo, no no eh, no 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 Gianluca No già, no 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 Allora io non so cosa hai visto No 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 Mai mi preoccupo C'ho la telemarella, te lo dico Allora aspetta Porca, abbiamo finito No aspetta, no, è l'ultimo checkpoint, poi c'è la fine, giusto? E ora, ma, si, ma tu hai visto i soffitti come cazzo sta? No, Alca, no Alca sto facendo tipo, cazzo, upper body, proprio No, doppio È doppio salto Sì, ma molto flush No, ok Alca Oh, la strada del paradiso Shhh, shhh Voglio paradiso, voglio paradiso Voglio paradiso No, è lungo, è troppo Dio, dio Sì Sì Il